So welcome all the students of class 9. We are going to discuss on the topic of the present day classroom that you are having. তোমালোক যিবিলাক ক্লাছৰুমত ক্লাছ কৰি থাকা আৰু এটা ফিউচাৰ ক্লাছৰুম সেইটো হৈছে 2157 চনৰ 2157 এতিয়া আমাৰ 2021 সো আজিৰ পৰা মোটামুটি 100 বছৰতকৈ বেছি more than 100 years later কেনেকুৱা ক্লাছৰুম হ'ব সো তেনেকুৱা এটা সায়েন্স ফিকশনৰ বিষয়ে আমি আজি ডিসকাস কৰিম সো সায়েন্স ফিকশনটোৰ বিষয়ে ডিসকাস কৰিব যাওঁতে এটো যদি তোমালোকে লক্ষ্য কৰা সো ইয়াত যেটো বস্তু দিছে এই ক্লাছৰুমটো আমাৰ সচৰাচৰ ইউজুৱেল যেটো ক্লাছৰুম স্কুল উই ষ্টাডি yes টিচাৰ আছে yes হিউম্যান বিং ষ্টুডেন্টস সকলোৱে একলগত এটা ক্লাছৰুমৰ ভিতৰত ষ্টাডি কৰিছে হয়নে সো এই ক্লাছৰুমটো দেখিলে আমি যেটো সচৰাচৰ ক্লাছৰুমত বহি থাকো হেটো ক্লাছৰুম আমি দেখিবলৈ পাও কিন্তু if we look at this picture এই ছবিটো যদি চোৱা ইয়াত কি হৈছে প্ৰথম আমি এটা কি পাইছো যে মাইন্ড ম্যাপ এখন পাইছো স্কুল অফ দা ফিউচাৰ ভৱিষ্যতৰ স্কুলটো কেনেকা হ'ব সো কৈছে ভাৰ্চুৱেল ক্লাছৰুম যে ভাৰ্চুৱেল মানে তোমালোকে এটো জানা যিবিলাক কাম অনলাইন হয় ফিজিক্যালি আমি লগ না লাগো ভাৰ্চুৱেলি লগ লাগো থ্ৰু ইন্টাৰনেট আমি লগ লাগো দ্যাটস ইজ কল্ড ভাৰ্চুৱেল আজিকালি বহুত ভাৰ্চুৱেল মিটিং হয় নহয় গুগল মিট জুম মিট জিও মিট yes সো এই গোটেইখিনি ভাৰ্চুৱেল মিটিঙৰ ভাৰ্চুৱেল তো 2157 চনৰ এই ক্লাছৰুমটো এজনী ছোৱালী মগি এণ্ড টমি আমি যদি ষ্টৰীটোৰ লগত ৰিলেটেড ক্যাৰেক্টাৰ দুটা চাম সো মগি এণ্ড টমি having class in the virtual classroom learning through computers so teachers are also mechanical teachers robotic teacher মই যেনেকৈ এইটো পিকচাৰত আমি যেনেকৈ দেখিছিলো যে এটোত যেনেকৈ আমি ফিজিক্যাল টিচাৰ পাইছো হয়নে এটো ফিজিক্যাল টিচাৰ ষ্টুডেন্টস are sitting together কিন্তু আমি যদি এইটো ফটো চাও এটোত কি দেখিছো যে অকলে নিজৰ ঘৰতে স্কুল বেলেগত পঢ়িব যোৱাৰ কথাই নাই নিজৰ ঘৰতে সব স্কুল কম্পিউটাৰৰ সন্মুখত বহি কেৱল মেকানিক্যাল টিচাৰৰ ক্লাছৰুম বিলাক চাই আছে সো আমি যেনেকৈ টেক্সট বুক চাও তেনেকা টেক্সট বুক নহয় দে হ্যাভ মুভিং ই টেক্সট বুক সো স্ক্ৰিনতে সব থাকে টেক্সট বুক বিলাক দ্যাটস ওয়াই দা ফান দে হ্যাড এই লেসনটোৰ নামটোই দিছে দা ফান দে হ্যাড সো আগতে মাগিয়ে যেতিয়া টমিয়ে যেতিয়া এখন পুৰণা কিতাপ পায় মাগিয়ে সেই কিতাপখনৰ কথা ডায়েৰীত লিখে ডায়েৰী এন্ট্ৰিটো কৰিছিল 17 মে 2157 yes আমি যদি স্লাইড কেটা ইয়াত চাই লও সো ইয়াত এটোত যদি চাও আমি কি দেখিম যে মাগি and Tommy are two characters, two students having class virtually. So, হঠাৎ এদিন মাগি ডায়েৰী লিখিল 17 May 2157 year. So, কি লিখিল যে Tommy found a real book. Real book means the book we are having now. Means paper book. Printed words are found there কিন্তু ভাৰ্চুৱেল বুকত আমি হেতু মুভিং ই টেক্সট বুকত হেতু পাম নেকি না পাও স্ক্ৰিনত পঢ়িব লাগে
So আজিকালি আমাৰ কিছু কিছু অভ্যাস আছে আমি কিছুমান কিতাপ PDF ফাইলে পঢ়ি লওঁ আমি নিকিনো so মোবাইল বা কম্পিউটাৰ স্ক্ৰীনত so ইয়াত আমি সচৰাচৰ কি ডিবেট এটা ইয়াত তোমালোকক ডিবেট এটাৰ এটমস্ফিয়াৰ বা সিচুৱেশন এটা দিছে So do you love the present day classroom or the robotic teacher or mechanical classroom, virtual classroom? So etor khetrot you have to argue. You have to present your argument strongly. Which classroom do you like the best? Yes, virtual classroom or the physical classroom where you can meet your friends, where you can share thoughts with your friends, where the real teacher give instruction to you. Yes, but in the mechanical classroom what happens? Teacher has a definite process to do the class. Besides that the teacher cannot do anything, but in the real classroom teacher changes within the class of 40 minutes. Teacher plays role of various people, act out the things, let you understand from different perspectives in the classroom. So এনেকে আমি বিভিন্ন সময়ত বিভিন্ন যুক্তি ৰাখিব পাৰোঁ so মাৰ্গী স্কুল এণ্ড আৱাৰ স্কুল ডিফাৰেঞ্চ বিটুইন আমি যেতিয়া লেচনটো আগুৱাই গৈ থাকিম so মাৰ্গীয়ে ক্লাছৰুমটো কিয় বেয়া পোৱা হ'ল জিঅ'গ্ৰাফি ক্লাছত she scored less mark so she got fed up with the lesson so when you go through the lesson we'll come across certain words like virtual classroom, wrinkly, attic, scornful, slot, geared to, loftily, betcha. So this is a colloquial word, bet logwa boli koi. Dispute, bibad, nonchalantly. So এই word কেইটা আমি যেতিয়া লেসনটো ধুনীয়াকৈ আগবাঢ়ি যাম তাত আমি গোটেইখিনি বস্তু ধুনীয়াকৈ পাম so the writer of this lesson is Isaac Asimov. Yes, this is Isaac Asimov. So Isaac Asimov was an American writer and professor of biochemistry at Boston University. American writer আছিল আৰু biochemistry professor আছিল Boston University. He was known for his work of science fiction and popular science. So আমি যেটো দা ফান ডে আর এটো সায়েন্স ফিকশনৰ কল্পকাহিনী বিজ্ঞানৰ so এদিন কেনেকা ক্লাছৰুম হ'ব এটো কল্পনা কৰি কৰি আইজাক আসিমোভে আমাক কৈ আছে so he was a prolific writer and wrote and edited more than 500 books 500তকৈ বেছি কিতাপ সম্পাদনা আৰু লিখিছে সম্পাদনা কৰিছে আৰু লিখিছে He also wrote an estimated 90,000 letters and postcards 90,000তকৈ বেছি চিঠি আৰু postcards লিখিছে তেখেতৰ উল্লেখনীয় কেইটামান short story বহুত লিখিছে মই ইয়াত তিনিটাৰ নাম দিছো short stories profession the last question the fun they had etc আমি এটো the fun they had so Isaac Asimov কিমানত জন্মিছিল 2 জানুৱাৰী 1920 আৰু died on 6 April 1992 so this is all about Isaac Asimov yes so let us go across the lesson the fun they had so Maggie even wrote about it that night in her diary on the page headed 17 May 2157 diary entry eto tarikh de ami keneke janim eto কোন সময়ৰ ক্লাছৰুমৰ কথা কৈ আছে যে 1957 চনৰ she wrote today Tommy found a real book so real book তেওঁলোকৰ কাৰণে বহুত ডাঙৰ কথা সেই সময়ত কোনো real book নাছিলে so বহুত বছৰৰ পুৰণা real book এখন পাইছে real book means আমি যি কিতাপ পঢ়ো
It was a very old book. Maggie's grandfather once said that when he was a little boy, his grandfather, সৰু থাকোঁতে তাৰ গ্ৰেণ্ডফাদাৰে কি কৰিছিল? Told him that there was a time when all stories were printed on paper. এসময়ত সকলোবোৰ ষ্টৰী পেপাৰত প্ৰিণ্ট কৰিছিল. They turned the pages which were yellow and crinkly. হালধীয়া আৰু কি আছিল? With many folds or lines. Crinkly means বহুত ভাঁজ আছিল আৰু লাইন থকা আছিল. So remember the word meaning. These words may come in your exam. And it was awfully funny to read words that stood still instead of moving the way they were supposed to. So আখৰবিলাকো still হৈ আছিল, মুভ কৰা নাছিল, এক জেগাতে আছিল. কিন্তু এতিয়া তোমালোকে যে এই ক্লাছটো চাই আছা, চোৱা স্ক্ৰীণত চাই আছা নে? চোৱা সেই সময় মোটামুটি আৰম্ভ হৈছে, স্ক্ৰীণত আমি পঢ়ি আছোঁ, মুভ কৰি আছে আখৰবিলাক. On a screen you know, and then when they turned back to the page before, it had the same words that it had when they had read it the first time. So wordটো যেনেকা আছে তেনেকাই আছে, ওলটাই দিলেও. স্ক্ৰীণত কি হয়? এনেকা নহয়, ষ্টেটিক হৈ নাথাকে, আখৰবিলাক মুভ কৰি থাকে. Gi said to me, what a waste. আমি কেনেকৈ সময় নষ্ট, কি সময় নষ্ট কৰিছে? When you are through with the book, you just throw it away. I guess কিতাপখন পঢ়াৰ পিছত তোমালোকে নিশ্চয় দলিয়াই দিয়া. Our television screen must have had a million books. কিন্তু আমি দলিয়াই নিদিওঁ, আমাৰ টেলিভিছন স্ক্ৰীণত হাজাৰ হাজাৰ কিতাপ আছে. It's good for plenty more. বহুত একলগত থৈ দিব পাৰি. কিন্তু আমি আমাৰ যিবিলাক ফিজিকেল প্ৰিণ্টেড আউট কিতাপ আছে সেইবিলাক একলগত বহুত বছৰ থৈ দিয়া দিগদাৰী বুলি কৈছে এই পেৰাগ্ৰাফটোত. I wouldn't throw it away. মই মোৰ টেলিভিছনৰ স্ক্ৰীণৰ কিতাপবিলাক দলিয়াই নিদিওঁ. Same with mine. গিয়ে এতিয়া টমিকো কৈছে, ময়ো একে কৰোঁ. মাৰ্গীয়ে said মাৰ্গী, ময়ো সেই একে স্ক্ৰীণতে পঢ়োঁ. She was 11 and so Maggie was 11 years old. Hadn't seen many telebooks as Tommy had. Tommyৰ নিচিনা সাধু কথাৰ কিতাপ পোৱা নাই. He was 13. গতিকে মাগীতকৈ টমি ডাঙৰ হয়, টমিৰ 13 বছৰ. She said, where did you find it? এইটো ক'ত পাইছা তুমি প্ৰিণ্টেড কিতাপখন? In my house, মোৰ ঘৰত. He pointed without looking because he was busy reading in the attic. So he কৈছে সময় নষ্ট নকৰাকে, কাৰণ সি এটিকত এতিয়া কিতাপখন পঢ়ি আছে. এটিক মিন্স a space just below the roof. So চালিৰ তলত এটা ধুনীয়া ঠাই থাকে য'ত কিতাপবিলাক ষ্ট'ৰ কৰি থৈ দিয়ে, এটিক. What's it about? কিতাপখন কিহৰ ওপৰত? স্কুলৰ বিষয়ে. Maggie was scornful. মাৰ্গী কি হৈছিল? Contemptuous, showing you think something is wordless. কথাটোত অৰ্থপূৰ্ণ বিচাৰি পাইছিল. স্কুল? So she is questioning himself. কাৰণ সিহঁতেতো অকলে ঘৰত পঢ়ে না, স্কুল বোলা কনচেপ্ট মাগী টমিহঁতৰ নাই. What's there to write about school? স্কুলৰ বিষয়ে কি লিখিব লগা আছে? I hate school. গতিকে মাৰ্গীৰ যিখন স্কুল, মাৰ্গীয়ে হেট কৰে, কাৰণ ৰবটিক টিচাৰ, মেকানিকেল টিচাৰ, স্ক্ৰীণ টিচাৰ, য়েছ, স্ক্ৰীণ বুক. So Maggie cannot imagine that there were schools where children studied together in front of a real teacher with the real book.
Maggie always had it school. Hey, gotike Maggie had to study alone. Maggie had to face the same robotic teacher with mechanical atmosphere. So she hated. But now she hated it more than ever. The mechanical teacher had been giving her test after test in geography. Geography testor pisot test loi ase, and she had been doing worse and worse until her mother had shaken her head sorrowfully. আৰু টেষ্টত বেয়াৰ পিছত বেয়া কৰি গৈ আছিল, ৱৰ্ছ এণ্ড ৱৰ্ছ, বেডৰ কম্পেৰেটিভ ডিগ্ৰী ৱৰ্ছ। মায়েকে দুখ পাই তাইৰ মূৰটো জোকাৰি দিছে এণ্ড চেণ্ট ফৰ দ্য কাউণ্টি ইনস্পেক্টৰ। কাউণ্টি ইনস্পেক্টৰৰ ওচৰত মাগীক পঠাই দিছে। হি ৱাজ এ ৰাউণ্ড লিটল মেন, সৰু এটা গোলাকাৰ মানুহ কাউণ্টি ইনস্পেক্টৰজন, with a red face and a whole box of tools with dials and wires. So only keyboard and tar ase county inspector, beleg ekko nai, all are mechanical. He smiled at Maggie and gave her an apple. Margir pine sai haisil aru eta apple khabo disil. Then took the teacher apart. Teacher jok side kori disil screenor pora. Maggie had hoped he wouldn't know how to put it together again, but he knew how all right, and after an hour or so there it was again, large and black and ugly, with a big screen on which all the lessons were shown and the questions were asked. So screen learning, again same thing, black screen, yes, movable letters. That was not so bad. The part Maggie hated, hetu imano beya nasil, kintu kontu bostu Margir ataitকৈ beya lagisil je most was the slot. Slot means a given space, ঠাই, where she had to put homework, গৃহকাৰ্য বেয়া পাইছিল, and test papers বেয়া পাইছিল. She always had to write them out in a punch code they made her learn when she was 6 years old. 6 বছৰ থাকোতে পাঞ্চ কোড বিলাক শিকাইছিল কেনেকে হোমৱৰ্ক লিখিব লাগে। And the mechanical teacher calculated the marks in no time. আৰু তৎক্ষণাত নম্বৰবিলাক পাইছিল। আমাৰ এতিয়া কেনেকুৱা, আমি নম্বৰবিলাক পৰীক্ষা দিলোঁ 3 মাহ পিছত বা 1 মাহ পিছতহে নম্বৰ পাওঁ, কিন্তু মাগীহঁতে লগ নম্বৰটো কেলকুলেটেড নম্বৰ এটা পাই যায়। গতিকে ইণ্টাৰেষ্ট সিমান নাই, লগ পায়, কিন্তু আমি কি কৰিব লাগে, ৱেইট কৰিব লাগে। ডেট ইজ অলছ' ইণ্টাৰেষ্টিং না। The inspector had smiled after he was finished and patted Margie's head. She said, patted means pitit soporiya dise, sabas. He said to her mother, it's not the little girl's fault, Mrs. Jones. Eto horu swalijoner bhul nai. Mrs. Jones means Maggie's mother. I think the geography sector was geared a little too quick. Geography sector to olop বেছি স্পীডত দিয়া আছে ক্লাছটো, সেই গতিকে মাৰ্গীৰ বুজাত দিগদাৰি আছে। Those things happen sometimes, এইটো কেতিয়াবা হয়। So geared to মানে adjusted to a particular standard or level, geared. I have slowed it up to an average 10-year level. গতে তাইৰ বয়সৰ লগত মিলাই মই স্পীডটো দিছোঁ। Actually, the overall pattern over progress is quite satisfactory. এনে বাকি সব সন্তুষ্টিমূলকে হৈ আছে। And he patted Maggie's head again. Maggie পুনৰ সাব্বাস দিলে। Maggie was disappointed. Maggie অসন্তুষ্টি প্ৰকাশ কৰিছিল। She had been hoping they would take the teacher away altogether. টিচাৰটোকে নোহোৱা কৰি দিব বুলি তাই এক্সপেক্ট কৰিছিল, আশা কৰিছিল। They had once taken Tommy's teacher away for nearly a month because
the history sector had blacked out completely. কাৰণ টমিৰ যেতিয়া হিষ্ট্ৰী ছেক্টৰটো গোটেই কলা হৈ গৈছিল হিষ্ট্ৰীৰ পাঠটো গোটেই নোহোৱা কৰি দিছিল চ' মাৰ্গী অলছ' এক্সপেক্টেড ডেট হোপ ডেট বাট ইট ডিডন্ট হেপেন মাৰ্গী আশা কৰা ধৰণে হোৱা নাছিল চ' চি ছেড টমিক কৈছিল হোৱাই উড এনি ওৱান ৰাইট এবাউট স্কুল কিয় লিখিব মোৰ স্কুলৰ বিষয়ে বেয়া লাগে কিন্তু যিটো স্কুলৰ বিষয়ে আজি টমিয়ে Maggie Kobo, that will be very interesting for Maggie. Tommy looked at her with very superior eyes. Superior means nijoke uporot rakhi. Bor dekhua mane. Because it's not our kind of school. Stupid, eto amar dore school nohoy, murkha. This is the old kind of school that they had hundreds and hundreds of years ago. বছৰ আগতে থকা ক্লাছৰুম হি added loftily so ওপৰত থাকি কথাটো কৈছিল pronouncing the word carefully centuries ago 100 বছৰ আগত Maggie was hurt Maggie আঘাত পাইছিল well I don't know what kind of school they had all that time ago কেনেকুৱা স্কুল আছিল তেনেকুৱা সময়ত She read the book over the soldier for a while, then said, anyway, they had a teacher. Allahumma kitabখন পঢ়াৰ পিছত কৈছিল যে তেওঁলোকৰ ৰিয়েল টিচাৰ আছিল মাগিও চ' ৰিয়েল টিচাৰ য' ফটোখন দেখিলে গম পাই যে এইটো ইহঁতে পঢ়ি আছে আৰু ৰিয়েল টিচাৰে কেনেকৈ একেলগে চব বাচ্চাকে পঢ়াইছিলে সেইটো ইয়াতে চাই আছে They had a teacher, it was a man, human being, not robotic, not mechanical. So they had a teacher, but it wasn't a regular teacher, it was a man. সিহঁতৰ কাৰণে robotic বা mechanical teacher তো regular teacher, আমাৰ যেনেকা এটা physical teacher তো regular teacher. So that human being teacher is not regular for them actually. This mechanical teacher is regular for Tommy and Margie. That's why they are saying So 100 years ago there was not a regular teacher. A man, how could a man be a teacher? Manu ejon keneke teacher hobo pare? Well, he just told the boys and girls things and gave them homework and asked them questions. So hey manor teacher jone human being teacher jone homework diye porai. A man isn't smart enough. Manujan to himan smart no. So he is. Oh, hi. My father knows as much as my teacher. More father more teacher haman jane. He knows almost as much. I bet. Teacher hamane jane buli etok ma ki koro baji logaba paro. I can bet. So it is a called informal betcha means bet logwa, baji logwa. Maggie wasn't prepared to dispute that. Etok ako bibadot যুক্তিতৰ্কত পৰিণত কৰিব বিচৰা নাছিল She said, I wouldn't want a strange man in my house to teach me. মোৰ ঘৰত মই এজন অচিনাকি মানুহক সোমাই শিকাব দিব নোখোজো Tommy screamed with laughter. টমিয়ে হাঁহিত বাগৰি গৈছিল ডাঙৰ ডাঙৰ You don't know much, Maggie. তুমি বেছি নাজানা. The teachers didn't live in the house. ঘৰত থকা নাছিল, স্কুলত আহিছিল. They had a special building and all the kids went there. সকলোবিলাক ছাত্ৰ স্কুলত গৈছিল. And all the kids learned the same thing. একে কথাই শিকিছিল. So, if they were the same age, যদি একে বয়সৰ আছিল, একে ক্লাছত একে কথা শিকিছিল. But my mother says a teacher has to be adjusted to fit the kind of each boy and girl it teaches and that each kid has to be taught differently. কিন্তু মোৰ মায়ে কৈছে যে প্ৰতিটো শিশুকে বেলেগ বেলেগ ধৰণে শিকাব লাগে That the same they didn't do it that way then. If you don't like it,
ইউ ডোণ্ট হেভ টু ৰিড দ্য বুক এইটো যদি তোমাৰ ভাল লাগে নাই তেতিয়াহ'লে পঢ়িবই নালাগে তুমি যদি ইমান যুক্তি তৰ্ক কৰি আছা I don't say I don't like it মই এইটো বেয়া পাওঁ বুলি কোৱা নাই মাৰ্গি said quickly মাৰ্গিয়ে তৎক্ষণাত কৈছিল she wanted to read about those funny schools তেনেকুৱা আনন্দদায়ক স্কুলবিলাকৰ বিষয়ে মাৰ্গিয়ে পঢ়িব কৈছে she wanted to read about those funny they were not even half finished even Margie's mother called Margie school so পঢ়ি থাকোঁতে জাষ্ট আধা যোৱাই নাই মাৰ্গি মাকে স্কুল আৰম্ভ হোৱা বুলি চিঞৰিছে Margie looked up not yet mama এতিয়াও হোৱা নাই মা now said Mrs. Jones and it's probably time for Tommy to Tommyro আৰম্ভ হৈছে Margie said to Tommy Can I read the book some more with you after school? School হোৱাৰ পিছত তোমাৰ লগত কিতাপখন পঢ়িব পাৰিমনে? Maybe, he said nonchalantly. Yes? So nonchalantly means showing much interest or enthusiasm. Carelessly. So অসাৱধানতাভাৱে উদ্যম দেখাইছে nonchalantly. This is the meaning. He walked away whistling. The dusty old book tucked beneath his arm. ধূলি লগা পুৰণা কিতাপ সি বাহুৰ মাজত লৈছিল Margie went into the school room. It was right next to her bedroom. bedroomৰ কাষতে and the mechanical teacher was on and waiting for her যোনে বেছি ঘৰত থাকিয়ে ভাল পায় তাৰ কাৰণে এইখন স্কুল কিন্তু ঠিকেই আছে স্কুলত গৈ যোনে বেয়া পায় কিন্তু এনেকৈ স্কুলত পঢ়িবৰেও কেতিয়াবা এনেকুৱা দিন আহিব এনেকা আমাৰ এতিয়া যি স্কুলত পঢ়ো যাবৰ মন যাব so it was always on at the same time every day except Saturday and Sunday কেৱল বন্ধ থাকে so এইটো মাৰ্গিৰ ক্লাছৰুম ফটোত যদি দেখিছা The mechanical teacher was flashing on the screen because her mother said little girls learned better if they learned at regular hours. যদি সময় পঢ়ি থাকে বেছিকে শিকে The screen was lit up and it said today's arithmetic lesson is on the addition of proper fractions. So সঠিক নম্বৰ বিলাকৰ আজি যোগ অংক পঢ়িব so arithmetic পঢ়াব আজি Please insert yesterday's homework in the proper slot. যে নিৰ্দিষ্ট ঠাইত তোমালোকে নিজৰ হোমৱৰ্কবিলাক ইনচাৰ্ট কৰা so এনেকৈ স্ক্ৰীনত বনাই থয় সেই স্ক্ৰীনৰ পৰা নিয়ে ইনচাৰ্ট কৰে Margie did so with a sigh দুখত কৰিছিল আনন্দত কৰা নাছিল She was thinking about the old schools they had when her grandfather's grandfather was a little boy. ককাকৰ ককাক যেতিয়া সৰু আছিল তেনেকুৱা ফিজিক্যাল ক্লাছৰুমৰ কথা তেওঁ ভাবি আছিল All the kids from the school neighborhood came laughing and shouting in a school air. So এইখন পুৰণা স্কুলৰ কথা মাগিয়ে ইমাজিন কৰি আছে দেই হয়তে হাঁহিছিল স্কুলত চিঞৰিছিল স্কুলৰ চোতালত খেলিছিল sitting together একলগত বহিছিল in the school room স্কুলৰ কোঠাত going home together at the end of the day গটে কম্পেয়াৰ কৰিব দিব আজিৰ মাৰ্গিৰ ক্লাছৰুম and the classroom 100 years back so এইখিনি কথা জানিব লাগিব 10 নম্বৰ paragraph is very important paragraph number 10 is very important to compare and contrast the present classroom and the classroom 100 years back they learned the same things so they could help one another with the homework and talk about ইজনে আনজনৰ লগত গৃহকাৰ্য আলোচনা কৰিছিল আৰু একলগতে কৰিছিল the teachers were people শিক্ষকবিলাক মানুহ আছিল the mechanical teachers was flashing on the screen একেলগে ভাবিও আছে আৰু mechanical teacherৰ কথাও চাই আছে when we had fractions 1/2 and 1/4 পঢ়াই আছে মাৰ্গী কিন্তু মাৰ্গীয়ে আজি পঢ়াত মন নাই 100 years back classroomৰ কথা ভাবি আছে
Margie was thinking about how the kids must have loved it in the old days. She was thinking about the fun they had. That's why the name of the lesson is The Fun They Had. Means 100 years back, the students have had fun in the real classroom. So let us discuss some question and answers. The fun they had. How old are Margie and Tommy? So Margie is 11 while Tommy is 13 years old. My lesson to record এই পিপিটিটো তোমাৰ এইটো যেটো ডকুমেন্ট এই ডকুমেন্টটো মই অ্যাটাচ কৰি দি দিম হা লিংকত তোমালোকে প্ৰিন্ট আউট কৰি ল'ব পাৰিবা হোৱাট ডিড মাৰ্গি নহলে স্ক্ৰীনখন পজ কৰি থৈ পেলাই ৰখাই থৈ পেলাই চাই চাই লিখিবও পাৰা তেতিয়া প্ৰিন্ট আউট নকৰিলেও হ'ব এই কুৱেশ্যন আনসাৰখিনি হোৱাট ডিড মাৰ্গি ৰাইট ইন হাৰ ডায়েৰী মাৰ্গি ৰোট ইন হাৰ ডায়েৰী দ্যাট টমি হ্যাড ফাউণ্ড এ ৰিয়েল বুক এজ টুডে টমি ফাউণ্ড এ ৰিয়েল বুক চ' টমিয়ে ৰিয়েল বুক পোৱা বুলি ডায়েৰীত লিখিছে 3 নম্বৰ প্ৰশ্ন Had Margie ever seen a book before? Margie আগতে কি তো No, Margie had never seen a book before. আগতে কিতাপ দেখা নাই 4 নম্বৰ প্ৰশ্ন What things about the book did she find strange? কিতাপখনৰ বিষয়ে কি আচৰিত আছিল Margie found it strange that the words printed on a book stood still instead of moving the way they did on a screen. স্ক্ৰীনত যেনেকৈ আখৰবিলাক মুভ কৰি থাকে প্ৰিণ্টেড কিতাপত নাথাকে সেইগতে আচৰিত পাইছিল she also found it odd uncommon পাইছিল অমিল পাইছিল that the words on a page always remain the same as the first time they were read. Besides, the idea that someone would write a book about schools was itself strange for Margie. So, এনেকুৱা কিতাপ যে স্কুলত পঢ়িছিল মাৰ্গীৰ বাবে হেতু আশ্চৰ্যৰ কথা আচৰিত কথা আছিল What do you think a telebook is? A telebook is that can be read on screen. Telebook বিলাক স্ক্ৰীনত পঢ়িব পাৰি Words move on the screen for the readers to read. স্ক্ৰীনত কিতাপবিলাক ৰিডাৰৰ বাবে মুভ কৰি থাকে লৰি থাকে Where was Margie's school? Did she have any classmates? Margie's school was in her home itself, right next to her bedroom. Bedroomৰ কাষতে ঘৰত আছে No, she did not have any classmates. কোনো বান্ধৱী নাছিল What subject did Margie and Tommy learn? Margie আৰু Tommy কি বিষয় শিকিছিল Margie and Tommy learned geography, history and arithmetic. Margie আৰু Tommy geography, history আৰু arithmetic শিকিছিল So 8 নম্বৰটো কি আছে I wouldn't throw it away. Who says these words? Tommy says these words. What does it refer to? It refers to the screen. What is it being compared with by the speaker? Tommy is comparing the computer screen with the printed books of the earlier times. বৰ্তমান আৰু আগৰ দিনৰ কিতাপৰ কথা টমিয়ে কম্পেয়াৰ কৰি আছে 9 নম্বৰ প্ৰশ্ন Sure, অলপ কুৱেশ্যন নাম্বাৰবিলাক কিতাপৰ লগত মই বদলাই দিছোঁ মই সিৰিয়েলি দিছোঁ গতে প্ৰশ্নটো চাই এটো মিলাই লৈ লিখিলে হ'ল They had a teacher but it wasn't a regular teacher it was a man Who says they refer to Who was they refer to The word they refers to the student who studied in the old kind of school centuries before the time the story is set in They refer to the student hey পুৰণা 100 বছৰ আগৰ ছাত্ৰবিলাকক দে বুলি ইয়াত কোৱা হৈছে Yes What does regular mean here? Here the term regular refers to the mechanical teacher that Tommy and Margie have
টমি আৰু মাৰ্গীৰ মেকানিকেল টিচাৰটোকে ৰেগুলাৰ টিচাৰ বুলি কৈছে হোৱাট ইজ কণ্ট্ৰাষ্টেড উইথ The mechanical teacher is contrasted with the teacher of the earlier times who was a man. Mechanical teacher আৰু আগৰ দিনৰ মানুহৰ টিচাৰক কম্পেয়াৰ কৰিছে What kind of teacher did Margie and Tommy have? Margie and Tommy had mechanical teachers with a large black screens that flashed lessons and questions. So mechanical teacher আছিল ডাঙৰ কলা স্ক্ৰীন আছিল য'ত লেসনবিলাক পোৱাৰ হৈ দেখা দিছিল These teachers had slots where students had put their homework and test papers. কিছুমান ঠাই আছিল য'ত ষ্টুডেণ্টবিলাকে গৃহকাৰ্য ৰাখিব পাৰিছিল What did Margie's mother send for county inspector? County inspector বানানটো ভুল হৈছে দে ডাবল পি হৈ আছে এটা পি হ'ব INSPECT কিয় পঠাইছিল কাউন্টি ইন্সপেক্টৰৰ ওচৰত মাৰ্গী had been consistently failing to perform well in the geography টেষ্টত মাৰ্গীৰ বেয়া হৈ আছিল given by her mechanical teacher দিয়া in order to find out the reason behind this her mother sent for the county teacher ইয়াৰ কাৰণ জানিবলৈ কাউন্টি টিচাৰৰ ওচৰত মাৰ্গীক পঠাই দিছিল 12 নম্বৰ what did he do The county inspector took apart the teacher and after examining it, assembled it again. He slowed up the geography sector of the teacher because it was geared up a little too quick for an average 10 years old. 10 বছৰীয়া ছোৱালীৰ বাবে জিঅ'গ্ৰাফিৰ সেক্টৰটো অলপ ফাষ্ট হৈ আছিল হেটো কাউন্টি ইন্সপেক্টৰজনে স্লো কৰি দিছিল 13 What was Margie doing badly? Why was Margie doing badly in geography? What did the county inspector do to help her? Margie কিয় geography বেয়া কৰি আছিল আৰু county inspector কেনেকৈ সহায় কৰিছিল Margie was doing badly in geography because the geography sector of the mechanical teacher had been adjusted to at a higher level. Geography বেয়া কৰি আছিল কাৰণ geography sectorটো এটা স্পিডত ৰাখা হৈছিল ক্লাছত What had once happened to Tommy's teacher? Once Tommy's teacher was taken away for nearly a month because its history sector had blanked out completely. যিহেতু বুৰঞ্জীৰ পাঠবিলাক নোহোৱা হৈ গৈছিল তাৰ কাৰণে বুৰঞ্জীৰ টিচাৰজনক টমিৰ পৰা কেইদিনমান দূৰত ৰখা হৈছিল এই আমি যে পাইছিলোঁ মাৰ্গীও ভাবিছিল তাৰ জিঅ'গ্ৰাফি টিচাৰটোক মুভ কৰি দিব বুলি Did Margie have regular days and hours for school? If so, why? Yes, Margie had regular days and hours for school. The mechanical teacher always turned on at the same time every day except Saturdays and Sundays. শনিবাৰ আৰু দেওবাৰৰ বাহিৰে সদায় ক্লাছ কৰিছিল সেইগতে ৰেগুলাৰ ক্লাছ This was because her mother believed that learning at regular hours helped little girls learn better. সদায় পঢ়িলে ভালকে শিকিব পাৰে সৰু How does Tommy describe the old kind of school? Tommy says that the old kind of school existed centuries ago. 100 বছৰ আগতে আছিল They had a teacher who was a man. সিহঁতৰ এজন মানুহৰ শিক্ষক আছিল This teacher taught in a special building. বিশেষ বিদ্যালয়ত শিকাইছিল Where all the kids assembled, সকলোবোৰ শিশু লগ লাগিছিল and learned the same things as per their respective ages. বয়স হিচাপে একেটা শ্ৰেণীতে বহি পঢ়িছিল 17 নম্বৰ question How does he describe the old kind of teacher? পুৰণা শিক্ষকজনক কেনেকৈ বৰ্ণনা কৰিছে টমিয়ে Tommy says that the teacher of the old kind of school were a man who taught the students inside a special building. এজন মানুহ আছিল আৰু স্পেচিয়েল বিল্ডিঙত একলগত শিকাইছিল The teachers taught the children in groups and gave them homework and asked them questions. গ্ৰুপত শিকাইছিল গৃহকাৰ্য দিছিল আৰু প্ৰশ্ন সুধিছিল টিচাৰে স্ক্ৰীনে সোধা নাছিল এটা লং কুৱেশ্যন আহিছে দেই 100 পৰা 150 শব্দৰ ভিতৰত
What are the main features of the mechanical teachers and the schoolrooms that Maggie and Tommy have in the story? Mechanical teacher আৰু classroom teacher কি পাৰ্থক্য আছে? Maggie and Tommy had mechanical teacher. These teachers were basically large black screens on which lessons were shown and questions were asked. So, mechanical teacher আছিল Maggie আৰু Tommy. Screen আছিল আৰু তাতে question answer বিলাক দেখাইছিল. These teachers were adjusted according to the age and potential of the student concerned. এই টিচাৰবিলাকক বয়স হিচাপে তাত এডজাষ্ট কৰিছিল আৰু গুণ হিচাপে সিহঁতক পঢ়াইছিল. They had a slot in which the student had to put their homework and test papers. স্ক্ৰীনত হোমৱৰ্ক থোৱাৰ কাৰণে স্পেচ আছিল, স্লট আছিল আৰু টেষ্ট পেপাৰ ৰখাৰ কাৰণে স্লট আছিল. এইটো মেকানিকেল 1957 চনৰ ক্লাছৰুমৰ কথা কৈ আছে. তলত আমি পুৰণা ক্লাছৰুম পাম. The mechanical teacher immediately calculated the marks for the answer written in the punch codes by the students. So punch code সৰুতে শিকাই সেইটোৰ জৰিয়তে সিহঁতে লিখা প্ৰশ্নবিলাকৰ নম্বৰ দিছিল তৎক্ষণাত. However, these teachers were prone to technical and mechanical failure and trouble. কিন্তু এই শিক্ষকবিলাকে কাৰিকৰী বিজুতি কিছুমান দেখিব লগা হৈছিল আৰু বিফলতা আৰু সমস্যা পাইছিল. Their schools were in their home itself. সিহঁতৰ স্কুলবিলাক ঘৰতে আছিল. In fact, Margie's school was right next to her bedroom. Margie's স্কুলটো বেডৰুমৰ কাষতে আছিল. Students did not have classmates. ষ্টুডেণ্টবিলাকৰ বন্ধু নাছিল, অকলে পঢ়িছিল. They had regular days and hours for school. আজিৰ প্ৰেক্ষাপটত যদি আমি চাওঁ কৰোণা বিভীষিকাৰ টাইমত এনেকুৱা স্কুলৰে প্ৰয়োজন হৈছে না অকলে পঢ়া. The mechanical teacher always turned on at the same time every day except Saturdays and Sundays. So 7 দিনত 5 দিন পঢ়াইছিলে. So এইটো আচলতে টমি আৰু মাৰ্গীৰ ক্লাছৰুমৰ বিষয়ে এটা লং কুৱেশ্যন লিখিব দিছে. এতিয়া আমি নেক্সট কুৱেশ্যনটো চাওঁ. Why did Margie hate school? মাৰ্গীয়ে কিয় স্কুল বেয়া পাইছিল? Why did she think the old kind of school must have been fun? কিয় ভাবিছিল যে পুৰণা স্কুলৰ আনন্দ বেছি আছিল? Margie hated school because it was not fun. আনন্দ নথকা বাবে বেয়া পাইছিল. She hated the large black screen and the way they had to insert the homework and test papers in the slot on the mechanical teacher. So সিহঁতে সেইটোও বেয়া পাইছিল যে স্লটত যে হোমৱৰ্ক থৈ দিব লাগে, টেষ্ট পেপাৰ থৈ দিব লাগে. She disliked the fact that she had to write her answers in a punch code. Punch code লিখিব লাগেও বেয়া পাইছিল. আঙুলিৰে লিখিব, কলমেৰে লিখিব নোৱাৰে. Besides, her hatred for school was amplified by her failure. বাঢ়ি গৈছিল, এম্প্লিফাই হৈছিল, বিফলতাত পৰিণত হৈছিল. টু ফেয়াৰৱেল ইন জিঅ'গ্ৰাফি টেষ্ট. জিঅ'গ্ৰাফি টেষ্টৰ পৰা তাইক বিদায় দিছিল, গিভেন বাই আৰ মেকানিকেল টিচাৰ. ইমান বেয়া কৰিছিল, মেকানিকেল টিচাৰে জিঅ'গ্ৰাফি ক্লাছৰ পৰা বিদায় দিছিল. মাগী ইমাজিনড দি অল্ড কাইণ্ড অফ স্কুল উইথ কিডছ ফ্ৰম দ্য এণ্টায়াৰ নেইবাৰহুড কামিং টুগেডাৰ. মাৰ্গীয়ে কি ভাবি আছিল যে ওচৰ চুবুৰীয়া ল'ৰাবিলাকে একেলগত পঢ়া স্কুলৰ কথা ভাবি আছিল. লাফিং, ফূৰ্তি কৰে, হাঁহে, শ্বাউটিং, চিঞৰে ইন দ্য স্কুল এয়াৰ্ড, স্কুলৰ পথাৰত. She imagined that they would sit together in the classroom and go home together at the end of the day. স্কুলত সকলোৱে একলগত বহে, একলগত স্কুল ছুটি হ'লে ঘৰলৈ উভতি আহে. They would learn the same thing and would help each other with the homework. একে কথা শিকে আৰু ইজনে আনজনক গৃহ কাৰ্যত সহায় কৰে. Also, the teacher were people
মেকিং দ্য লাৰ্ণিং প্ৰচেছ শিক্ষকজন এজন মানুহ আছিল আৰু লাৰ্ণিং প্ৰচেছটো ইণ্টাৰেক্টিভ কৰিছিল মানে কথোপকথন হৈছিল সকলোৱে আগভাগ লৈছিল ইণ্টাৰেক্টিভ অল দিছ এছপেক্টছ মেড আৰ বিলিভ ডেট দি অল্ড কাইণ্ড অফ স্কুল মাষ্ট হেভ বিন ফান এই কথাখিনিয়ে তাইক বিশ্বাস কৰিবলৈ বাধ্য কৰাইছিল যে পুৰণা স্কুলবিলাক বেছি আনন্দদায়ক আছিল ডু ইউ এগ্ৰি উইথ মাগি ডেট স্কুলছ টুডে আৰ মোৰ ফান দেন দ্য স্কুল ইন দ্য ষ্টৰী গল্পটোৰ স্কুলখন আৰু পুৰণা স্কুলখনৰ আজিৰ স্কুল আৰু গল্পৰ স্কুলখনৰ মাজত পাৰ্থক্য কি গিভ ৰিজন এইটোক লৈ তুমি একমত নেকি যুক্তি দিয়া য়েছ আই এগ্ৰি ডেট স্কুল টুডে আৰ মোৰ ফান দেন দ্য স্কুল ইন দ্য ষ্টৰী আমি পঢ়ি থকা স্কুলবিলাক বেছি আনন্দদায়ক স্ক্ৰীনৰ স্কুলতকৈ মেকানিকেল স্কুলতকৈ ষ্টাডিং এণ্ড আনচাৰিং কুৱেশ্যন কিন্তু এইটো কি জানানে যুক্তিটো কোনোবাই মেকানিকেল স্কুলো ভাল পাব পাৰে চ' সেই হিচাপে যুক্তিটো হ'ব মই ইয়াত আমি পঢ়ি থকা স্কুলবিলাক ভাল বুলি কৈছোঁ মেকানিকেল স্কুলটো ভাল বুলি কোৱা নাই কিন্তু যুক্তিটো ডেফিনেটলি চবৰে বেলেগ বেলেগ হ'ব এইটো নিজা নিজা কথা মই দিয়া আনচাৰটোৱে যে তোমালোকে লিখিবা ডেটছ নট দ্য আল্টিমেট থিং য়েছ মই জাষ্ট ইয়াত দেখাইছোঁ হাউ টু ৰাইট দ্য আনচাৰ চ' বৰিং আইডিয়া এবাউট প্ৰেজেন্স অফ ক্লাছমেটছ writing homework in punch codes and that too without anybody's help would be draining so punch code to তেওঁৰ বাবে বেয়া আছিল so এটো এটা বেয়া কথা বুলি লিখিছে children developed a better understanding about each other and their so পুৰণা যিটো আমাৰ স্কুল তাতে ইজনে আনজনক জনাৰ বাবে এটা পৰিৱেশ পায় ইমোশনেল এটাচমেন্ট মেকানিকেল স্কুলতো ইমোশন বোলা বস্তুৱে নাই চ' ইণ্টাৰেকশ্যন তাত নহয় এইটো ডিমেৰিটছ হিউমেন টিচাৰ্ছ আৰ মোৰ আণ্ডাৰষ্টেণ্ডেবল এণ্ড একমডেটিং ডেট মেকানিকেল ওৱান মেকানিকেল টিচাৰতকৈ হিউমেন টিচাৰটোক বেছি ভালকৈ বুজি পোৱা যায় আৰু বেছি সুবিধা প্ৰদান কৰিব পাৰে বিকজ ৰবটিক টিচাৰ্ছ আৰ প্ৰগ্ৰাম টু টিচ ইন এ স্পেচিফিক ৱে মেকানিকেল টিচাৰটোকতো কম্পিউটাৰত এটা ছেটিংছত থৈ দিয়ে প্ৰগ্ৰাম কৰি থৈ দিয়ে গতিকে যেনেকৈ থয় তেনেকৈ পঢ়াব স্পীডত থ'লে স্পীডত পঢ়াব কিন্তু আমি কি কৰোঁ টিচাৰবিলাকে আমি ছাত্ৰ ছাত্ৰীৰ বুদ্ধি অনুযায়ী শ্ল' কৰোঁ ফাষ্ট কৰোঁ শ্ল' কৰোঁ ফাষ্ট কৰোঁ পেজটো কমোৱা বঢ়োৱা কৰিব পাৰোঁ দ্য এক্সাইটমেণ্ট ইন ৱেইটিং ফৰ দ্য মাৰ্কছ স্ক'ৰ্ড ইন এক্সামছ চ' আমি যে পৰীক্ষা দিয়াৰ পিছত ৰিজাল্টৰে লক্ষি থাকোঁ সেইটো এটা এক্সাইটমেণ্ট হয় তেওঁলোককতো লগ লগ দিয়ে সেয়ে ৱেন ওৱান ইজ ছিটিং ইন দ্য ক্লাছৰুম উইথ ফেল' ষ্টুডেণ্টছ লগৰ লগত বহি পেলাই নম্বৰৰ অপেক্ষা কৰক ইট ডাজণ্ট হেভ দ্য ছেম এফেক্ট ৱেন মাৰ্কছ আৰ কেলকুলেটেড ইমিডিয়েটলি চ' মাৰ্গীহঁতক যেনেকৈ তৎক্ষণাত নম্বৰ দিয়ে সেইটোৰ ইমান এফেক্ট নাথাকে বুলি কৈছে আফটাৰ এ টেষ্ট হেজ বিন টেকেন পৰীক্ষা লোৱাৰ পিছত দেয়াৰ ফৰ স্কুলছ টুডে আৰ মোৰ ফান দেন স্কুলছ ইন দ্য ষ্টৰী as they are more interactive and promote a healthier way of learning গতিকে আজিৰ স্কুল বেছি ভাল গল্পটোৰ স্কুলতকৈ গতিকে আমি এইকেইটা বস্তু যদি চাওঁ তোমালোকৰ কিতাপৰ যদি পেজ নম্বৰটো চোৱা পেজ নম্বৰ 11ত চ' ইয়াত ইউচেছ কিছুমান দিছে যে সেইবিলাক হৈছে এডভাৰ্ব তোমালোকে চাবা চাই পেলাই এইকেইটা ফিল ইন দ্য ব্লেংকছ কৰিবা দ্য ৰিপৰ্ট must be read carefully ৰিপৰ্টটো সাৱধানেৰে পঢ়িব লাগিব so that performance can be improved আমি যাতে আমাৰ কামটো ইমপ্ৰুভ কৰিব পাৰোঁ উন্নত কৰিব পাৰোঁ at the interview Samir answered our questions loftily বহুত ওপৰ খাপত উত্তৰ দিছিল charging his soldiers কান্ধ উঠাই পেলাই গৌৰৱেৰে উত্তৰ দিছিল লফটিলি উইল বিহেভ ডিফাৰেণ্টলি ৱেন উই আৰ টায়াৰ্ড অৰ হাংৰি আমি যেতিয়া ভাগৰ লাগে আমাৰ আৰু ভোক লাগে তেতিয়া আমি বেলেগ ধৰণে ব্যৱহাৰ কৰোঁ চব ভাৰ্বৰ লগত চব এডভাৰ্ব ইউজ আছে ভাৰ্বৰ লগত এডভাৰ্ব ইউজ দ্য টিচাৰ shook her head sorrowfully when Robbie lied
দুঃখিতভাৱে মাথাটো জোকাৰিছিল যেতিয়া ৰবিয়ে মিছা কথা কৈছিল আই কমপ্লিটলি ফৰগট এবাউট ইট মই সম্পূৰ্ণৰূপে ইয়াৰ বিষয়ে পাহৰি গৈছোঁ when I complimented ৰেৱতী on her success ৰেৱতীক মই সফলতাৰ বিষয়ে যেতিয়া মানে শুভেচ্ছা জনাইছিলোঁ she just smiled nonchalantly and turned away জাষ্ট এটা মানে নৰ্মেল এটা ৰিয়েকশ্যন দেখাইছিল যে ননচেলেণ্টলি ৰিয়েকশ্যন দেখাইছিল কিন্তু বেছি সক্ৰিয়তা তাত নাছিল কেয়াৰলেছলি দেখাইছিল চ' এইখিনি চাই চাই লিখিব লাগিব চ' ইয়াৰ পিছত তোমালোকক আকৌ দিছে দ্য প্ৰেচিডেণ্ট অফ দ্য কোম্পানী অফুলি হ'ব বিজি এণ্ড উইল নট বি এবল টু মিট ইউ ইমান বিজি যে তোমাক লগ কৰিব নোৱাৰে আচৰিত ধৰণে বিজি চ' ঔফুলিৰ ব্যৱহাৰ তেনেকৈ হয় এটা ইউছেজ এনেকুৱা ইউছেজ জানিলেহে তোমালোকে স্পিকিঙত উন্নত হ'বা আই ফিনিছ মাই ৱৰ্ক কুইকলি মোৰ কামটো তৎক্ষণাত কৰিছিলোঁ যাতে মই খেলিব পাৰোঁ চ' ডেট আই কুড গো আউট এণ্ড প্লে চ' আকৌ তোমালোকক LY লগাব দিছে এংগ্ৰি এংগ্ৰিলি হেপী হেপিলি মেৰি মেৰিলি শ্লিপি শ্লিপলি ইজি ইজিলি নইজি নইজিলি টাইডি টাইডিলি গ্লুমি গ্লুমিলি চ' পেজবিলাক যেতিয়াই আহে তোমালোকে ৰখাই থবা ভিডিঅ'টো আৰু চাই চাই লিখিবা আনচাৰবিলাক হা আৰু বহুত এক্টিভিটি আছে গোটেই এক্টিভিটিবিলাক দিব নোৱাৰোঁ কাৰণ ক্লাছটো বহুত দীঘলীয়া হয় চ' এই চেগতে মই তোমালোকক থেংক ইউ জনাইছোঁ ইমান সময় যে লেচনটো চালা লাইক কৰিবা ছাবস্ক্ৰাইব কৰিবা থেংক ইউ